Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa, da·alde Sonibar sal ong·a, tarikde 25 February 2023 tarik ong·a. Ia walni bakoba na·simangna anga mingdok koborrangko ra·bataiaha. Uandake ia koborrangde kan·dik kan·dik dakgipa koborrang ong·a. Uni gimin na·simang ia video-ko knae ba niangchina. Dake da·o an·ching koborrangko niangna. Skanggipa koborara ong·aha, ian Delhi-o master donggipa sorkariko basenabe. Democracy-ni bilko janape a·doko karap ong·gipa dilgiparangko ra·galne galchina gita TMC leader Mukul Sangma Sukrobar salni bako manderangna uamangni namnikgipa candidate-kosa basebo aro a·dokna kam ka·nagipa candidate-kosa ba sorkarikosa basebo inenba ua uiatanirangko dakangaha. Delhi-o master donggipa sorkariko ong·gija, uandake an·tangtangna namgni, an·tangtangna kam ka·gnigipa sorkarikosa basebo inenba ua aganangaha. Election-o MLA mangmangkosan baseaigija, indiba badia party sorkariko riken ukosa basebo inenba ua aganangaha. Sorkari jean manderangna dingtangmancha ka·saenba kamko ka·gen dakgipa candidate-kosa, dakgipa sorkarikosa basebo ba uanasa vote-ko on·enba cheatbo inenba ua manderangna ku·patianirangko on·angaha. Manggimin koborko niangskana. UDP party power-ona re·baode Metbah Lyngdoh Chief Minister ong·gen. Nongkremni UDP candidate Lambor Maljiang aganaha je UDP party-na vote-ko on·enba cheatode power-ona sokatode Conrad Sangmani palo UDP party-ni president Metbah Lyngdoh Chief Minister ong·angskagnok inenba aganaha. UDP party bang·a seat-rangko man·e sorkariko rikchongmotgen ineba ua ka·dongbee agananikoba dakangjolaha. An·chingni gital Chief Minister UDP-ni president ong·gen uan Metbah Lyngdoh, uandake gital Home Minister-de anga ong·gen. Angko March-ni 2 tarikni ja·mano party-ni gita seokgenchim ong·ode inenba ua aganaha. Ua UDP party dam 31 seat-rango dingtangmancha vote-rangko bang·bate man·enba chechongmotgen inenba ka·donge agananiko dakangaha. Manggimin koborko niangskana. Election-na campaign ka·aninako dingtangmancha party-rang candidate-rang matchotatangtokaha. Da·al attamni 4 bajionin darang party-ba meeting ka·na, uandake election-ni bidingo campaign ka·na gita man·jawaha, mainanoba sorkarini gita niamkoba donataha, uandake curfew inenba agana gita man·gen, sakbongana bate manderang tom·bimongna gitaba man·jaha. Dake niamrangkoba donangaha. Da·al sal 4 bajioni dipetan. Dake election matchotona kingking ua niamara ong·anggen. Ini gisepon, Sukrobar salni bakon bang·a party-rangan, uandake candidate-rangan campaign ka·anirangkoba matchotatangtokaha. Da·ode sawa chegen, ukode March-ni 2 tarikosa ma·siaigenok result-kode. Badia party sorkariko rikskagenok, ukoba March-ni 2 tarikosa ma·siaigenok. Mainanoba March-ni 2 tarikosa vote-ko count ka·gen aro result-ba ong·jolgen. Badia party sorkariko rikanggen, BJP party ong·genma, NPP party ong·genma, TMC ong·genma, UDP party ong·anggenma, badia party-rang ong·anggen, unosa ma·siaigenok. Na·simangni opinion-ara mai, ukon na·simang comment section-o agana gitade man·gen. Indiba, da·o dipete ma·sina gita man·ja, March-ni 2 tarikosa ma·sina gita man·aigen. Apsan daken, sawa Meghalaya a·dokni gitalgipa Chief Minister ong·angskagenok. Iakoba March-ni 2 tarikosa ma·siaigenok. Da·o dipete Pa Conrad Sangmaan ong·kuenga. Uandake March-ni 2 tarikode gitalgipa Meghalaya a·dokni Chief Minister sawa ong·gen, unosa ma·siaigenok. Pa Conrad Sangmaan ong·angkugenma, ma Metbah Lyngdohan ong·anggenma, Mukul Sangma ong·genma, ma AL Hek-an ong·genma, agana gita man·kuja, March-ni 2 tarikosa ma·siaigenok. Manggimin koborko niangskana. Me·chikmako harass ka·ana school teacher-ko police-rang rim·a. Assam a·dokni Hailakandi district-oni Kuchilam minggipa high school-ni science teacher saksa, see ra·gimin me·chikko sexually harass ka·aha, una police-rang uko rim·aha inenba koborrangko parataha. Ua science teacher-ni kosako ua me·chikmara FIR ka·doangaha. Dake ua science teacher-ko Siddharth Shekhar inenba minga, uko police-rang rim·aha. Ua me·chikmani FIR ka·doani gitade, ua science teacher aro uko ong·gija nanggijarangkoba uni be·enni bakrango rim·dak dongtapdakaha aro uko drain-ba kal·akna gita am·aha inenba agana. Undake uni kosako dake matnanganirang dongani gimin uko rim·aha, rim·enba da·o interrogate ka·enga. Manggimin koborko niangskana. Olakkichakram nokrangko sorkari rue galanga. Delhi-o PWD-ni gita court-niko order-ko man·enba, da·si salni bako anti-encroachment-ko dakenba, ian tight security-rangko ra·baenba, bang·a olakkichakram nokrangko, uandake manderangni nokrangkoba rue galangtokaha inenba koborango parataha. Koborango paratani gitade ua toromni dingtang dingtang bakrangko dingtang bi·sa footpath-rango rike donahachim, uandake badiaba biaprangora nok, olakkichakram nok, jekai masjid dakgiparang aro temple-rang, jekon mandir inenba agre Hindurangni olakkichakram dakgiparangkoba bang·en rue galangtokaha inenba koborango parataha. Ua rue galangara ian Delhini Lata Sarai minggipa songo ong·aha. Uandake ia songni manderangara ian sorkarini notice on·atani somoionin uamangara protest ka·anirangko dakengachim, indiba sorkari uamangni protest ka·aniko knachakjajok. Ua area-o dongenggipa ua songni nokni manderangni nok jamrangko sa·an ong·aikija, olakkichakram nok jamrangkoba jekai masjid aro mandir dakgiparangkoba gimikkon rue galangtokaha inenba koborango parataha. Minggipin koborko niangskana. Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·enga. Da·al salko chanatgenchim ong·ode sal 367 ong·engaha, bilsisa salsa ong·engaha. Ukraine a·songni army-rangni aganani gitade Black Sea-o Russia a·song bang·a jahasrangko batanggimin salrangna bate, bilsiona bate, bang·bate ra·batapaha inenba aganenga. Haida dingtang mancha Ukraine a·songni kosako uamang skango ba me·ja re·anggipa bilsio missile-rangchi chadrapana bate, ia bilsio bang·bate chadrapskanaba donga inenba Ukraine-ni sipairangara chanchichipaniko dakangaha, ba uko aganangaha. Uandake Russia a·song Sukrobar saloba Donetsk region-ko, jean Ukraine a·songni damsa region ong·a, uko chadrapaniko dakangkuaha, ua chadrapaniko dakangenba Ukraine a·songni sipai sak 240-rangko konta 24-ni gisepo so·ote galangna gita man·aha inenba Russia-ni official-rang parakangaha. Sukrobar salo a·song damgnini dakgrikani bilsisa gapaniko, ba bilsisa ong·aha, first anniversary ong·aha ia a·song damgnini dakgrikani. Dake ong·engon Ukraine a·songni President Zelensky-ara aganaha, Russia a·songko ia gnigipa bilsio dakgrikanio chena gita chinga pilak dakna nanggnirangkon dakchongmotgen inenba ua aganangaha. Uni gisepon Poland a·songni watatgipa Leopard tank, jekon German a·songo tarigipa tank gari ong·achim, uarangko Ukraine a·songona watataha, uandake da·o Ukraine a·songona sokbaaha inenba koborango parakangaha. Ia walni koborangba ianon matchotjok, knal pringni bakon na·simang sakantikon grongtaina, ia video-ko inon dontongna, sakantikon nisoanina mitelbea.